Kompolan bulanan, ca-kanca breaker. Sè ka'dinto Bang Arjun sè bâdâ Rumbia Tèmor, ghântè. Mator sakalangkong ka'dinto, Kè. Èdina panjhennengngan dâ' dân kaulâ, moghâ-moghâ ta' mangghi alangan, insyaallah. Itu yang dimaksud, takut tidak diterima lamarannya. Ka'dinto, Kè. Ma' pas ta' ètarèma. Pagghun ètarèma, jhâ' rèng nèka kabhâghusân, Mas Arjun. Akompol kabhâghusân. Ka'dinto. Mangkèn dhimèn cangkolang dân kaulâ. Rumbia Tèmor, tapè, anu, dialeknya ton-katon orèng tèmor, kan, to. Abâk sanggit. Pola jhât asli dâri tèmor, kan, to, ghântè. Lerres, kan, to, Kè. Di depan keramik sè rammè, kassa', Kè. Keramik sè rammè è Panjhiyân selatan jalan. Pas berhadapan kaulâ utara jalannya. Èngghi lerres dhâbu ka'dinto, Kè. Abdhina asli Sumenep, cuman istri kaulâ neng è Rumbia nèka. Itu, Kè, maksudnya kabarnya. Saperte ghâpanèka ka'dinto, Kè, carètana, Kè. Bârâ, èngghi mator sakalangkong, Mas Arjun. Ghi' ta' kennalan. Dân kaulâ sè kasebbhut operator Amar. Kasebbhut Bang Amar sè ka'dinto ca'èpon ca-kanca. Èngghi posisinya dân kaulâ Ghi' ghellâ' ampon nyatorraghi. Ka bârâ' dâri Gending, dâpa' ka jhâlân sè ka dâlem Karai. Ghi' maso' ka'dissa', terros lèbât pèngghirra lapangan. Namong saampon dâpa' ka bârâ', manabi ka dâlem, biluk ka dâjâ, ka kanan. Manabi dân kaulâ lurus ka bârâ'. Èngghi, Mas Arjun, malar moghâ dân, anu, panjhennengngan malem Rebbhu polè ghâdhuwân kasempatan, jhâ' rèng bânnya' rekan-rekan dâri Rumbia, saya gabung, malè ta' ganggu kadhibi'. Tuh, saputar dhimèn untuk Mas Arjun, karena bânnya' rekan ropana ka'dinto sè bhâdhi nyambung. Bâkto absen pagi ampon para' kan ghântè. Ngèrèng, ngèrèng ka'dinto, Kè. Ngèrèng ka'dinto sapetu putarnya. Itu ghântè. Jhâ' rèki, saè dhuli pongghâ, Mas Arjun, malè jhân tamba saè sè panjhennengngan. Ka'dinto ampon anten bâdâ è bâbâ, tapè ampon samporna dimonitor dân kaulâ neng è dhisa Dâleman, Katabâng Dâleman, Gending. Satu kecamatan sareng panjhennengngan. Ghi mator sakalangkong ngèrèng ngatorè standby dhimèn, ngatorè polè dâ' ca-kanca sè laèn. Pokol 5.30 korang 4 mennit. Assalamualaikum, Kè Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto ghântè? Sareng pasèra ajunan ka'dinto, Kè Amar? Sareng panjhennengngan ghântè. Ai, kaloppaè, Kè. Ma' ghi' anu, Aka, Rumbia Tèmor. Cè' tengngenna, kan. Jhâ' rèng biyasana meluap, Mas Aka. Sè panjhennengngan biyasana ada ciri khasnya. Ton-katonna bâgi mangkèn itu, anu. Tuh, sehingga dân kaulâ sempat campur. Èngghi, Mas Aka. Kadhi ponapa padâ saè èngghi, ghântè? Seputar, Kè Amar. Alhamdulillah, ngènjhâm kejjhâ' nèka, terro ngolok ka tatangghâ ka'dinto, Kè Amar, Mas Arjun. Bârâ', èngghi untuk seputar Kè Amar ghi mangkèn dhimèn longghu, ngèrèng kator, Mas Aka, digunakan. Pak Arjun, monitor, ghântè. Betul sekali. Assalamualaikum, selamat pagi. Itu yang namanya Yang Arjun di Rumbia Timur. Ini punya nama siapa? Mungkin di selatan saya ganti. Èngghi, anu, ngangghuy ponapa sampèyan, ma' cè' saèna? Ngangghuy cèna'an, kèng èdorong bân aksesoris. Nèka anten ghi' bâdâ è bâbâ kaulâ, Bang. Bâdâ è tana, ta' mangghi perrèng. Ta' mangghi perrèng, terpaksa èsabâ' è bâbâ ghi' nèka ta' ongghâ ghi'. Kadhi napa rèpotta? Rèpot sè dân kaulâ napa ta' ngèbâ bu-rombu ghântè? Saè ka'dinto. Saè. Kèra jân saè pas. Ngangghuy ano? Ngangghuy errik napa ngangghuy hati biyasa? Ta' loppa nèka. Pakai HP mereknya Sekom, cappuccino. Begitu, Bang. Ya, selamat pagi. Mudah-mudahan keluarga di sana sehat walafiat dan tidak ada halangan apapun itu, Bang. Pujian dari Arjun, ganti. Abdhi napa sèra kènto, Pak Arjun? Oh, korang lebbina manabi ta' sala, Pak Karim ka'dinto. Betul atau tidak, Pak Karim? Oh, èngghi, èngghi, dhika dilanjut, pon. Sè laèn nèka bânnya' maso'. Kalangkong Kè Amar. Sè laèn pamaso', dhika abdhina sareng Mas Arjun standby monitor. Èngghi, mator sakalangkong untuk Bang Aka jhughân Mas Arjun sè sempat ampon ber-GSO ngèrèng, kator standby. Sè tertunda ghellâ' seputar Bang Amar pasèra ka'dinto ghâti. Mator sakalangkong Bang Amar, Virgo abdhina. Èntar ka Aka sakejjhâ'. Mas Aka, marèna ko' sadhiyâi cakkong, sadhiyâi cakkong. Nyarè dughâna jârèya. Pas è dimma romana Arjun jârèya, ambu ko' dhâggi' ghântè. È dâjâ'ân, ya, keramik, ya. 200 meter dari lorong dâjâ, dari Pak Kalèbun. Pokokna toko keramik, tèmor jhâlân, bhendher jârèya. Lerres dhâbuna Kè Amar, orèng Rumbio Tèmor, tapè logatnya memang orang Sumenep, ghântè. Oh, iyâ, teppa'. Tao ko' mon ka jârèya. Berarti lakèna ana'na Salè Kalampok rowa ngara, ghântè. Sangat benar sekali, ghântè. Iyâ, iyâ, ko' marèna insyaallah mandhâr tadâ' alangan ambuwâ dâ' ka Mas Arjun. Yap-siyap saya ambuwâ nanti kol 9 itu. Pas ambu ka Aka, sadhiyâi cakkong, ghântè. Mon ghun cakkong bâdâ, kèng mon naè' anaè dhibi'. Korèk, korèk, iyâ, iyâ, mator sakalangkong. Ghun saputar rè ka Kè Amar, mè' itu kan iko. Lanjut Kè Amar, bânnya' rekkan è bingkèng, abdhina langsung standby monitor. Saputar ghâllu, saputar ghâllu, Mas Virgo. Oke, kator. Ghulâ sèyal, Kè, Bu. Polana pas mènta sadhiyâ cakkong, lu, dhâddhi marèna can ghulâ. Mangkè kèng nampo ka dughân ghântè. Èngghi lerres. Bânnya' dughân è Mas Aka, kènè terro ajhâmo dhâggi'. Èngghi lanjut Kè Amar. Kè Amar ajhâk. Baik, èngghi mator sakalangkong untuk Mas Virgo, ngèrèng kator standby dhimèn. Dhân ghulâ ghi' terro ngolo ka Mas sè tokang absen. Begitu èngghi ka'dinto ampon pokol 5.30 menit. Tuh, untuk, tuh, sapa la tokang absen la? Kaloppaè nyamana. Indra. Ah, bener, ya Allah. Mas Indra, ada di sini, Mas Indra. Firman. Mas Indra, anu, banyak sibuk darat. Iki. Iki ngèrèng sambi ngantos Mas Firman korang 4 menit. Ternyata Mas Indra masih punya aktivitas darat sehingga tidak bisa ngabsen pagi untuk pagi ini. Oke, terus kangkong. Ngèrèng, sambi terros ngantos Mas Firman, pokol 5.32 menit, karè 3 menit, ca-kanca, kator. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Abi, korè'. Terros malem Rebbhu sè bhâkal dâteng, malem Rebbhu polè. Yâ, arpa hadir, yâ, tana hadir. Bâ'ân anu ghi, acampo ka talbun malem. Arè pas ngantang malem Rebbhu polè nèka. Tangghâna ghulâ. Tapè sabâ tèmor bânnè sè bârâ'. Begitu sè duwâ' labu. Malem Rebbhu polè. Maghâ-maghâ ta' ojhâna. Ngamparraghi tèkèr neng tanèyan bi' ghulâ malè dhâddhi satanèyan ghântè. Amin. Berangkat, iki pokokna marè Isya berangkat saè, Pak. Tergantung anu dhâggi' kompakka anggota mon molana. Tapè pokok la marè Isya mangkat pas begitu ajhâ kabbhi ca-kanca dhâjâ. Rè-karèn sèkona. Gitu. Sampè' malem Rebbhu ghi' bhuru kanto jumlah anggota ampon 185. Insyaallah mon Rebbhu tempat pertemuan dâteng itu berkisaran sampè' 200 kadhi ngara. Begitu untuk Bang Abi sè bâdâ neng Sogian Gedi. Kontek. Cek terpantau. Di rampan ca-kanca sè ka'dinto, rampan ca-kanca. Gitu. Sabbhân lakar berencana sabâ sèyang, cuma ca-kanca bânnya' sè ta' setuju, saèyan malem ca'èpon. Bân tempat ka'dinto ghi' manabi sè nangghâ' ka'dinto ta' ghâdhuwân tempat luas, bisa tettep neng è Masjid Al-Karawi ka'dinto, neng Pendopo. Bisa tettep neng kassa'. Manabi ghâdhuwân kennengngan luas è tangghâ, è compo'na ta' ponapa. Sè ka'dinto dhimèn sabhuto untuk Mas Abi ka'dinto ampon pokol 5.35 mennit, èparèngaghi ka Mas Firman untuk absen pagi. Saputar ka'dinto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi ngèrèng pasèra saputar. Ka'dinto dulur Kè Mubarak, ka'dinto. Bârè' èngghi panjhennengngan dulur Kè Mubarak, ka'dinto. Èngghi, artèna anu, ghi, Cempaka, Sudiryo, ka'dinto. Oh, Sudiryo, èngghi, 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 anu. Kades Cempaka korè'. Terros, dhâbuna ka'dinto. Korè', èngghi, èngghi, èngghi. Manabi dhân ghulâ bhunten ka'dinto bânnè dulur Kè Barokah. Nah, èngghi, Kè Mubarak. Mungkin bâdâ jhughân dâri keluarga ka'dinto hubungan keluarga. Èngghi, untuk Kades Cempaka èngghi mator sakalangkong ka'dinto ampon dâpa' absen pagi di koma dhimèn. Coma arepan dâ' panjhennengngan manabi ghi' ta' adaftar, ghi' ta' acampo dâ' kompolan bulanan saè malè ca-kanca kopi darat kèna. Insyaallah malem Rebbhu polè. Malem Rebbhu polè ka'dinto giliran ècampo dhân ghulâ. Bânnya' ka'dinto dhâjâ ampon saè untuk Pak Kades Cempaka. Manabi ghi' ta' campo, ghi manabi ampon campo, alhamdulillah. Ghi mator sakalangkong untuk Pak Kades ghi, ngèrèng. Ya terros standby dhân ghulâ mabâli dâ' ka Mas Firman. Untuk Mas Firman, silakan dilanjut dengan absen pagi. Sementara dhân ghulâ mewakili molaè ghellâ'. Standby dan saya sebagai absen yang pertama. Untuk Mas Firman, dilanjut, dan untuk rekan yang tidak terespon, mohon maaf. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Bang Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini hari Minggu, tanggal 20 Desember 2020, kita bisa berjumpa kembali di acara absensi pagi sebelum acara Kauliah 371 dimulai 15 menit ke depan. Frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Dipersilakan masuk pada wilayah masing-masing. Kalau ada rekan-rekan yang kecil bisa dibantu. Kalau ada yang kedabling, bisa mengulang kembali. Dipersilakan absen dengan operator juga wilayah. Terima kasih, Bang Amar. Saya catat pertama. Dipersilakan yang lain, rekan Gending Gulu-Gulu. Rombia, dipersilakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tèngkina gabung. Assalamualaikum, bergabung keluarga besar. Mas Dalil, Mas Dalil bergabung Romia Timur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dahab sè bâdâ è Limbung Tèmor, mator sakalangkong. Ngèrèng standby jhughân terpantau Bang Aka sè dâri Rombia. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Abi Saib sè dâri Kalebbengan, jhughân Bang Mamas sè dâri Makam Jena bersama keluarga besar. Ngèrèng standby jhughân terpantau Mas Dalil sè dâri Rombia Tèmor. Terus ngèrèng standby, ngèrèng sè laèn, ya, torè. Assalamualaikum, Joker ikutan standby. Cek, mau gabungan. Assalamualaikum, 76 bergabung. Macan Manding, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantian bergabung. Assalamualaikum, Joker ikutan standby. Assalamualaikum, Bang Firman Pajutan ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Arjun sè dâri Monce, mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân terpantau Bang AR sè dâri Ghâbru Sadhârâ. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân bâdâ Bang Adi titik nol dâri repeater Suara Maharani 828 sè bâdâ è Sadhârâ. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ter sè dâri Giring, Kecamatan Manding. Ngèrèng standby jhughân terpantau Mas Pangantian sè dâri Talaga Gending, jhughân bâdâ Pak Aladin. Orang nomor satu di Talaga Gending. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Joker sareng Mbak Ana sè dâri Larangan, jhughân bâdâ Mas Faruk sè dâri Lu-Ghulu. Ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Faruk, ya, torè. Assalamualaikum, Doni Sentul Dâjâ standby. Assalamualaikum, Panglima Kumbang bergabung. Assalamualaikum, Bang Hilal di Rombia Bârâ' bergabung. Assalamualaikum, Bung Koneng ikutan standby. Assalamualaikum, Kiapon, Rombia Tèmor. Assalamualaikum, Sudiryo, Cempaka standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Doni sè dâri Sentul Dâjâ, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân Panglima Kumbang, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân bâdâ Bang Hilal sè dâri Rombia Bârâ', mator sakalangkong. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Koning sè dâri Sobukan. Ngèrèng standby jhughân Mas Apon sè dâri Rombia Tèmor, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân Bang Sudiryo, orang nomor satu di Campaka, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Sudiryo. Assalamualaikum, Orelan gabung standby. Mas yang masuk bergabung ini breaker baru. Tempatnya di Rombia Timur. Bergabung, insya Allah malam Rabu ya. Itu dicatat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Arjun, yang lain mengulang ya, karena barusan ada gangguan. Bang Arjun sè bâdâ è Rombia Tèmor, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Ngèrèng sè laèn, sè sabellunna pasèra ka'dinto. Assalamualaikum, Kang Firman. Saban bergabung, selamat pagi. Assalamualaikum, Opelan gabung standby. Assalamualaikum, Kacong Karai bergabung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Irwan, saudari Rumbia Timur, mator sakalangkong ngèrèng standby jhughân terpantau Mas Opelan. Mator sakalangkong jhughân Kacong Karai, saudari Karai, mator. Èngghi, Kacong Karai, saudari Karai. Ngèrèng sè laèn ya, Tore. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Bang Sultan sè dâri pinggiran Bogor, jhughân bâdâ Mas Kamandanu, Mas Bolang, Bang Tayo. Ngèrèng sadhâjâna, ngèrèng standby. Èngghi Bang Sultan ya, Tore. Hambali Edelman Garis bergabung, setengah jam berhenti. Dinto bâdâ sè kadabling, ya, Tore, pasèra, Pak? Pak Hambali dâri Delman Garini Genti. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Pak Hambali sè dâri Garini. Dhimèn pernah tapangghi, alhamdulillah, arè mangkèn bisa ngabsen secara langsung, Mas Hambali. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Hambali ya, Tore. Bung Tomo mewakili bergabung. Kong, Mas Farid sè bâdâ Patelon Telaga, Lenteng. Ngèrèng standby. Bingkèng Mas Farid, ya, Tore. Bung. Assalamualaikum, Mas Tiger dari Guluk-Guluk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Bung Tomo sè dâri Karai, mewakili masyarakat Daleman sareng masyarakat Grini sè memancarkan pengajian Kauliah 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby Bung Tomo, jhughân terpantau Bang Tiger sè dâri Lu'-Gulu', mator sakalangkong. Selamat bergabung di frekuensi 371 untuk mengikuti Kauliah 371. Ngèrèng standby, bingkèngnga Bang Tiger, ya, Tore. Assalamualaikum, Larangan juga bergabung. Assalamualaikum, Mister Paul dari Aing Panas. Assalamualaikum, dengan Burhan di Gending. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Ferry sè dâri Larangan, Gending, mator sakalangkong atas absensipun. Ngèrèng standby jhughân Mas Paul sè dâri Aing Panas, ngèrèng standby jhughân Mas Burhan sè dâri Gending, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Burhan, ya, Tore. Bingkèngnga Mas Burhan, ya, Tore, rekan sè laèn, rekan dâjâ, Ampunten, Pasongsongan, Ru-Bâru. Assalamualaikum. Jeffrey bersama masyarakat Tanian Nanceng yang di Pebelen ikutan standby. Assalamualaikum. Al-Barokah kalabân Lu'-Gulu' ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jeffrey, endâ'na bersama masyarakat Tanian Nanceng sè bâdâ è Pebelen, Batuan, mator sakalangkong. Mas Jeffrey, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè dâri Kalabân Lu'-Gulu' sè tantona siap memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara sè tello' lèma'an. Ngèrèng standby. Bingkèng Al-Barokah, ya, Tore. Assalamualaikum, Mas Uri dari Gaduh Bârâ' bergabung. 76 bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang 76, Pak Mat Dasu, manabi 805, ghi' ta' dâpa' 1000 ka'dinto. Saporana, sobung catetan, 805 sè bâdâ. Ngèrèng èbingking Pak Mat Dasu, ya, torè. Assalamualaikum, Bang Sen Bilapora, serta Mufid Al-Islam. Assalamualaikum, Riki Larangan ikutan. Assalamualaikum, Bayu Mandala, standby. Karena Gledek Kemper bergabung, Mas Firman, standby. Assalamualaikum, Andai bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Wiro Sableng yang punya 135, mator sakalangkong, ngèrèng standby, juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Zen, sè dâri Bilapora, mator sakalangkong, standby juga Mas Riki, sè dâri Larangan. Ya, terus standby juga Bang Toyib yang ta' pulang-pulang, alhamdulillah. Pagi mangkèn teppa' palèman. Sè bâdâ è Gledek Kemper, è Lembung Bârâ' jhughân bâdâ Mas Jago, Bang Dinter Saut. È bârâ'na Gledek Kemper, Lembung Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Andai sè dâri Karai. Mator sakalangkong, ka'dinto ampon maso' dâ' bâktèpon absensi pagi berakhir, pengabsen pertama, Bang Amar, terakhir Mas Andai sè dâri Karai. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby untuk mengikuti Kauliya 371. Saporana sabellunna, insyaallah bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Darwin Cecer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Rombia Bârâ', Citra Manggala, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Arjun Rombia. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asbahna wa asbahal mulku lillah, wa amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabah wa khairal masa'i wa khairal qada wa khairal qadar. Wa na'udzu bika min syarris sabahi wa syarril masa'i wa syarril qada'i wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha, wa awsatahu najaha, wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa wa amalan saliha wa farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik wa ansyur alaina min rahmatik wamnun alaina bil hifdzi wal fahmi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'adahu. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah, tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ik, wa taqna'u bi ata'ik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala azwajihi ummahatil mu'minin wa dzurriyyatihi, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâna para kèyaè, makaè, kèyaè haji, ghuru ngajhi. Sadhâjâ para ustadz, èbhu nyaè jhughân sadhâjâ ustadzah, langkong-langkong sè seddhi nètènè Qouliyah 371 è pagi samangkèn. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân ca-kanca sè aktif aparèng bhântowanèpon kalabân memperluas pancaran Qouliyah 371, diperluas pancaran melalui banyak frekuensi. Saè dâri dua meteran, ataupun jhughân frekuensièpon FM radio, ataupun jhughân melalui channel 290 Santrios Sumekar, atau jhughân melalui pengeras-pengeras suara. Sè sadhâjâ operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi bânnya'-bânnya' mator sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngèrèng sadhâjâ para pencinta, para pendengar Kauliya 371, kaangghuy sami-sami mabânya'a dzikir dâ' ka Ghustè Allah. Jhâ' lopotè, jhâ' korangè, jhâ' pegghâ'i. Kaulâ bân panjhennengngan adzikir pabânnya' dâ' ka Allah. Karna dzikir panèka hisnun minasy syayatin. Dzikir panèka dhâddhi benteng, dhâddhi pangaraksa dhân kaulâ dhâri sètan. Dhâddhi malè ta' ko-lako èghudhâi-ghudhâi sètan. Malè lako ta' èajhâghi jhubâ' bi' sètan. Malè lako mangghi'i sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi-lebbi orèng bânnya' dzikir nèka. Orèng sè bânnya', orèng sè èsemma'è Allah. Orèng sè bânnya' dzikir nèka orèng sè èsemma'è Allah. Kadhi napa dhâbuna Allah Ta'ala è dâlem hadis qudsi, "Ana ma'a 'abdi ma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu." "Ana ma'a 'abdi ma dzakarani." "Ana ma'a 'abdi ma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu." Salaghi èntang kabulâ enga' ka engko', dhâbuna Allah, salaghi èntang kabulâ enga' ka engko', engko' abhârengnga tang kabulâ rèya. "Wa taharrakat bi syafatahu," bân bibir duwâ'ân tang kabulâ salalu akebbi' adzikir dâ' ka engko'. Dhâddhi, sè salalu bânnya' dzikirra panèka sè salalu èkasareng Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ghi pojhur, ma'. Bhândhân ta' osa abhândhâ, bhândhân ta' osa abhândhâ. Kadhâng-kadhâng sè dhârâka sè bânnya', kadhâng-kadhâng dhârâka panèka sè napa? Sè bhuto biayaèn. Maksiat nèka sè bhuto biayaèn. Mon bhâreng bhâghus kamma, adzikir ta' osa biaya. Apa biaya? Bânnya' adzikir. Salaèn dhâri ka'ènto, kaulâ bân panjhennengngan èajhâk polè sareng Kauliya 371. Sasowai dhân kaulâ nèka kabulâ Allah sè ta' èlopodhi dhâri nè'mat-nè'matta Allah. Ta' èlopodhi dhâri nè'mat-nè'matta Allah. Nè'mat nèka bhung-sambhung dhâri Allah. Ta' èlopodhi dhâri nè'mat-nè'matta Allah. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan sè ta' èlopodhi nè'mat nèka torè. Karna nè'mat sabârâng nèka wajib èsokkorèn, ghi torè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' pegghâ'i asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paongghuwân asokkor. Paongghuwân asokkor. Karna dâtengnga nè'mat panèka dâteng ongghuwân. Dâremma dâteng ongghuwân, ko' ghi bânnè bisa èkaghâbây abâ'. Bânnè bisa èkaghâbây abâ'. Dhâddhi abâ' ghun tokang tarèman. Abâ' nèka tokang tarèman. Dhâddhi pas ngangghuy nè'mat, aghuna'aghi nè'mat ka sè la-sala, ghi èdukanè sareng Ghustè Allah. Pasèra orèng sè aghuna'aghi tor ngangghuy nè'mat sè la-sala, ghi rèng sè ta' asokkor nèka. Ghi rèng sè ta' asokkor nèka. Dhâddhi ca'èpon dhâbuna ulama, sokkor nèka bâgiyân dhâri penting-pentingnga kaulâ bân panjhennengngan nèka ibadah. Dhâddhi penting, termasuk sokkor nèka termasuk bâgiyân sè terpenting nèng è dâlem ibadah nèka. Salaèn dhâri sokkor panèka jhât parènta wajib, Mangkana koca'aghi ibadah, ya polana parènta wajib, polana parènta napa dâri Pangèran. Ngangghuy tor aghuna'aghina kabulâna Allah dâ' ka sadhâjâna ponapa sè ampon la aparèng Allah, terutama ghi' dâri bâdâna abâ' bân essèna nèka, dâri kabâdâ'ân. Kaulâ bân panjhennengngan kan dâri asalla tadâ' pas bâdâ. Èpabâdâ bi' Allah bân pas èpangghi'i essèna kabâdâ'ân nèka. Ponapa sè èpangghi'i neng è dâlem kaodi'ân nèka? Sè èpangghi'i neng dâlem kaodi'ân nèka ponapa? Ghi' bânnya' ma' ta' neng bitong. Bânnya' ta' neng bitong. Sokkor nèka ibadana orèng sè ngadâ'-ngadâ', bân ibadana orèng sè mudi-mudi. Dâri kabit bâdâ manossa sampè' dâ' tadâ'ân manossa. Nèka jhât bâgiyân ibadana nèka jhughân sokkor nèka. Tor jhughân ca'èpon ibadana para malaèkat. Ibadana para malaèkat jhughân asokkor. Ibadana para nabbhi jhughân asokkor. Ibadana orèng ahli bhumè panèka asokkor. Ibadana ahli sowarghâ jhughân asokkor. Orèng sowarghâ lagghu' ghi' asokkor ghi'. Orèng sè la bâdâ è sowarghâ, orèng sè maso' ka sowarghâ ghi' asokkor jhughân, napa polè sè ghi' ta' maso', sè ghi' ta' ètemmo jhâ' maso' bân ta' maso' nèka. Napa polè kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' ta' ètemmo jhâ' maso'an, pabhunten, sè ta' asokkor. Orèng sè la bâdâ è dâlem sowarghâ asokkor. Orèng sè la bâdâ è dâlem sowarghâ nèka asokkor. Dhâddhi ibadana orèng ahli sowarghâ panèka asokkor. Maksodda tan-tarètan sadhâjâ. Maksodda ghi, nèka bisa dhâddhi ghâmbhârân nèka. Bisa dhâddhi ghâmbhârân. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan, masa' iyâ orèng sowarghâ ghi' bâdâ sokkor, ghi' bâdâ parènta polè sokkor? Masa' ghi' bâdâ parènta polè? Kamoljâ'ânna orèng sowarghâ bisa jadi sakaènto. Karna sokkor orèng ahli sowarghâ. Nah, bisa jadi tan-tarètan sadhâjâ manabi èmot dâ' ka sèttong dhâbu dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mri'in muyassarun lima khuliqa lah." "Kullu mri'in muyassarun lima khuliqa lah." Dhâddhi, napa sè èpangghi'i ghâmpang, napa sè èpangghi'i ghâmpang, napa sè èpangghi'i ghâmpang è dâlem kaodi'ân dhunnya nèka, ponapa saosna, pokokna sè èkaghâmpang. Ghâmpang dhârâka, ghâmpang adusa, ghâmpang aibâdâ, ghâmpang ato'at, ghâmpang abhâktè, terserah. Ponapa sè èpangghi'i ghâmpang neng dâlem kaodi'ân panèka? Panèka sè nantowaghi abâ' dhâddhi ahli. Sè nantowaghi abâ' dhâddhi ahli. Ponapa sè èpangghi'i ghâmpang? Ponapa sè èpangghi'i ghâmpang? Ponapa ghâmpang sè èpangghi'i? Ponapa ghâmpang sè ètemmo, sè èpangghi'i? Sareng dhân kaulâ sadhâjâ nèka. Neng è dhunnya mangkèn nèka. Sampèyan, kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bi' sampèyan kabbhi nèka mangghi'i kaghâmpangan. Ghâmpang ponapa? Iyâ, ghâmpang apa sè ètemmona. Ghâmpang nemmo, ghâmpang neng maksiat. Nemmo ghâmpang neng mongkarot, nemmo ghâmpang neng dhârâka, nemmo ghâmpang neng to'at, nemmo ghâmpang neng ibadah, nemmo ghâmpang neng ghâbây bhâghus. Lah, nèka sè nantowaghi kata ahli ka kaulâ bân panjhennengngan. Sè nantowaghi kata ahli ka kaulâ bân panjhennengngan. Ahli napa? Ghi' è antarana ahli jannah wa ahli nar. È antarana ahli sowarghâ atabâna ahli naraka. È antarana ahli sowarghâ bân ahli naraka. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang ka bhâghus, ghâmpang ka saè, ghâmpang ka ibadah, ghâmpang alako ibadah, ghâmpang ato'at, yâ serba ghâmpang, kok. Kabâdâ'ânna orèng bânnya' malarat berjamaah ka masjid, abâ' ta' malarat, ghâmpang berjamaah ka masjid. Semma orèng nèka malarat ato'at, malarat maca Qur'an, kaulâ bân panjhennengngan ta' toman malarat maca Qur'an, lako ghâmpang maca Qur'an. Kaulâ bân panjhennengngan malarat adzikir, awirid, jâgâ lastarè solat, lastarè solat biyasana orèng kan males ju'-toju' adzikkiran, males ju'-toju' awiridan. Kaulâ bân sampèyan enten. Ta' merasakan bâdâ berrâ', ta' merasakan bâdâ malarat. Selalu ghâmpang. Awirid ghâmpang, adzikir ghâmpang. Lah, nèka tanto bisaos kaghâmpangan ghellâ' sè nantowaghi kaahlianna kaulâ bân panjhennengngan, mon kaulâ bân panjhennengngan ahli sowarghâ. Nah, kemudahan juga kaulâ bân panjhennengngan panèka bersyukur. Dhâddhi, mon koca' sokkor dhâggi' ibadana orèng ahli jannah, mon èsabâ' sapa orèng ahli jannah neng è dhunnya? Sapa orèng ahli jannah neng è dhunnya? Orèng sè ghâmpang asokkor. Orèng sè ghâmpang, dhâddhi muyassarun lima khuliqa. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan sè ghâmpang asokkor, ghânèka tantona kaghâmpanganna sokkor ghellâ' sè nantowaghi kaahlianna dhân kaulâ mon dhâddhi ahli sowarghâ. Kaahlianna kaulâ bân panjhennengngan, mon kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ahli sowarghâ. Ghi sabhâligghâ, mon kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' napa, ta' ghâmpang asokkor, ta' ghâmpang asokkor, ghâmpangan nèngghâl sokkor, ghun ghâmpangan narèma nè'mat malolo, tatapè ta' pernah asokkor, ta' ghâmpang asokkor, ya berarti kaulâ bân panjhennengngan nèka, naudzubillah tsumma naudzubillahi min dzalik, ghâmpang dhâddhi ahli kèya. Ahli napa kèya? Ahli naraka. Naraka nèka padâ bhuto orèng. Naraka nèka padâ bhuto orèng. Sè sè-sèyaghin ka naraka jhughân orèng jhughân, manossa jhughân. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi koca' sokkor, koca' ibadana ahli jannah ghi patot. Sapa ahli jannah neng sowarghâ, neng dhunnya nèka? Ahli jannah neng sowarghâ nèka sè, ahli jannah neng dhunnya nèka sèra? Ahli jannah neng dhunnya nèka sapa? Ya, orèng sè ghâmpang ibadana nèka, orèng sè ghâmpang aghâbây bhâghus, orèng sè ghâmpang aghâbây saè, orèng sè ghâmpang bâdâ neng è lan-jhâlânna sowarghâ. Orèng sè ghâmpang bâdâ neng è napa? Neng lalakon-lalakon sè ghâmpang maso' sowarghâ. Sè ngèbâ ka sowarghâ. Tamaso' èngghi mon sokkor nèka tamaso' ibadana orèng ahli sowarghâ. Ibadana ahli sowarghâ, èngghi È dhunnya ta' kèra bhâkal malarat, asokkor, ghâmpang salalu asokkor. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Karna bagi kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng mukmin, kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè iman, sè jelas sè ponapa sè èkasibuk. Bilâ bâdâ koca' èkasibuk nèka kan bhârâng ghâmpang, Ma'. Mon la bisa èkasibuk kan berarti bhârâng ghâmpang. Masa ènggi mon bhârâng malarat bisa èkasibuk kan ta' kèra. Sè bisa èkasibuk bhârâng ghâmpang. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng mukmin, tantona mon ta' lopot abâ' dhâri nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi Allah. Dhâddhi, kasibukan kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng mukmin panèka napa? Ya, aghuna'aghi nè'mat ka sè èridhoi Allah nèka. Dhâddhi, apa sè èkasibuk orèng-orèng mukmin? Apa sè èkasibuk orèng-orèng mukmin? Ènggi mon tao abâ' nèka ènè'matè sareng Ghustè Allah sè ta' ghâ'-pegghâ'. Ènè'matè sareng Allah sè ta' ghâ'-pegghâ'. Iyâ tanto bisaos sibuk, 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 sibuk. Aghuna'aghi bân amanfaataghi nè'mat panèka. Dâ' ka ponapa? Dâ' ka sè èridhoi Allah, فيما يرضي الله. È dâlem sesuatu sè la èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas وفيما ينفعه. Selain فيما يرضي الله، وفيما ينفعه. Bân neng è dâlem sè amanfaataghi. في التجارة وأنواع الكسب الحلال والاستكثار من الصوم والصلاة والذكر والطاعات وعيادة المرضى والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والدعوة إلى الله عز وجل إلى غير هذا من وجوه الخير. Dhâddhi, kita orèng-orèng mukmin, maknai sokkor è dâlem kaodi'ân nèka, pertama, ta' lopot dhâri mon aghuna'aghi nè'mat panèka pastè ka sè èridhoi Allah. Pastè ka sè manfaat, sè amanfaatè ka abâ'. Amanfaatè neng dâlem masalah dhâghângan. Kadhi napa dhâghângan sè aghuna'aghi sè hasèlla, dhâghângan sè aberkatana, dhâghângan sè ta' la'-sala'a. Jhughân samacemma jhughân napa? Bârna-bârnana, ghi bârna-bârnana kasab sè halal napa kon? Bân adzikir, bân ata'at, nyapot rèng songkan, marènta bhâghus nyegghâ jhubâ', ngajhâk bhâghus dâ' ka Allah. Ngajhâk dâ' ka Allah, ngajhâk dhâddhi rèng molja è ajunan Allah, ngajhâk dhâddhi rèng pojhur è ajunan Allah. Pokokna sadhâjâna hal-hal sè nyamè bhâghus, termasuk ghi mabânnya' apowasa, mabânnya' asolat, mabânnya' adzikir. Pokokna sadhâjâna napa? Dhâri sè aghuna, dhâri sè amanfaataghi. Nèka pastèna sè èkasibuk kaulâ bân panjhennengngan orèng mukmin. Dhâddhi, kata artè sibuk nèka tantona sajjhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka èpondhut dhâri kemudahan, èpondhut dhâri kaghâmpangan. Dhâddhi, ghâmpangnga kaulâ bân panjhennengngan nèka sè èpangghi'i, pastè dhâri kaghâmpangan panèka èkasibuk. Tadâ' orèng sibuk neng malarat. Dâremma sibuk neng malarat, dhu bisa èkasibuk napa mon malarat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhâri ka'dinto para pendengar, para pencinta Kuliah 371, tarè kaulâ bân panjhennengngan maongghu asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor sokkor nèka tarètan sajjhâ. Napa? Bâgiyân daripada dhâsarra tako' ka Allah. Dhâddhi, dhâsarra rèng tako' ka Pangèran nèka asokkor. Ghi' èssèna tadâ' laèn adhâsarè lalakonna kalabân mabhendher sesuai kalabân atoran. Nah, nèka kan dhâri sokkor ghânèka. Dhâddhi, perwujudan daripada sokkor kaulâ bân panjhennengngan mabhendher napa? Nah, mapetthok sadhâjâ dhâri lalakon sè èlakonè sesuai syariah, sesuai peraturan. Panèka bâgiyân daripada kaulâ bân panjhennengngan adhâsarè katako'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè mon panèka oca'aghi sokkor konè. Sabhâligghâ, ca'èpon dhâbuna ulama, "Man tamassaka ala umurin mukhalifatin lisyar'i falahu sayyi'atun katsirah." Nah, sapa-sapana orèng sè berpegangan atas bânnya'-bânnya' parkara sè abhidhâi dâ' ka peraturan, ya, kacobâ'ân sè jelas sè tarèma malolo. Andi' artè, orèng sè ta' adhâsarè katako'anna dâ' ka Ghustè Allah kalabân sokkorra, maka bisa jadi kalabân tanpa sokkor, kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra bhâkal nemmo bhâghus. Ta' kèra bhâkal nemmo bhâghus, makè can bâ'-abâ'ân koca' bhâghus, makè can bâ'-abâ'ân koca' bhâghus, pagghun catetanna nèka èpangghi'i sè jhubâ'. Karna kaulâ bân panjhennengngan alopotè sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè Qouliyah 371 ngajhâk dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna kaangghuy sami-sami maongghu asokkor. Ngajhâk maongghu asokkor. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sapanèka jhughân èajhâk polè ka sè kapèng tello', kaangghuy tojjhuwânna jadi satu beneran dari tiga ajhâghân, tujuh tojjhuwân, satu ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka mabhendher, mateppa', mabhendher, mateppa' sabâdâna pola kaodi'na, jhâ' sampè' abhidhâi syariat, jhâ' sampè' abhidhâi atoran, jhâ' sampè' abhidhâi syariat, jhâ' sampè' abhidhâi atoran. Tor tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi-lebbi bhâktèna bân to'addhâ. Abhâjâng pateppa', asholat pateppa', pateppa'. Bânnè ghun pateppa' adhebbhâ. Bânnè ghun pateppa' adhebbhâ. Bânnè ghun pateppa' modella, ghulina. Torè pateppa' sadhâjâna dhâri apa sè èkabhutoaghi neng dhâlem sholat nèka lebbi-lebbi katarèmana Allah. Lebbi katarèmana sholat nèka è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna tarètan sadhâjâ, bilâ la èmot dâ' dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Bâdâ sesuatu sè dianggap bân bâ'-abâ'ân nèka la baik, ca'na ghi' ma', tapè ternyata rosak. Nèka sè èkabâtèr. Sè èkabâtèr neng è dhâlem abâ' kan nèka, tako' abâ' la apangrasa katon la apa bhâghus sè èlakonè, ternyata laghi' rosak. Ca'èpon Sayyidina Ali bâdâ 10 macemma parkara sè bânnya' bi' manossa nèka èangghep bhâghus, ternyata ongghuna nèka laghi' rosak, laghi' jhubâ'. Pertama, alimun. Orèng alèm. Sapa sè ngoca'aghina orèng alèm jhubâ'? Èngghi, kan? Sapa sè ngoca'aghina orèng alèm nèka ta' bhendher? Sapa orèng ngoca'aghina orèng alèm nèka rosak? Ghâllu bâ'na? Kèyaè. Istilah ghâllu kèyaè. Èhormat-hormat bân orèng karna kèyaè nèka orèng bhâghus. Èhormat-hormat bi' orèng bânnya' manabi kèyaè nèka ca' kèyaè rèng-orèng bhâghus. Tapè bisa jadi Orèng alim atau kèyaè, la yus'alu anhu. La yus'alu anhu. Bâdâ kèyaè, bâdâ rèng alim, bâdâ rèng alim, bâdâ kèyaè. La yus'alu panèka ta' ètanyaè. La yus'alu panèka ta' ètanyaè. Anhu, ponapa dhâri sè rèng alim nèka. Kata-kata ta' ètanyaè, ma'. Bisa jadi ta' kennèng ghâbây pegangan bhâghussa orèng awam. Bisa andi' artè nga' nèka. Tapè mon bâdâ rèng alim ta' bisa nyata-nyaè. Ta' bisa rèng alim, ta' bisa, napa? Ta' bisa nyata-nyaè. Orèng alim, kèyaè, ta' bisa èampongè èlmona, ta' bisa èampongè èlmona. Bâdâ rèng alim kèng ta' kennèng èampongè èlmona. Bâdâ kèyaè kèng ta' kennèng èampongè èlmona. Mon ta' kennèng tanyaè, mon ta' kennèng tanyaè. Dhâddhi rèng alim la yus'alu anhu, orèng alim sè ta' ètanyaè. Atau bisa jadi makna bâdâ rèng alim kèng ta' èangghuy, bâdâ rèng alim kèng ta' èghuna'aghi. Dhâddhi abâli ka sapa, dè? Ya, abâli ka kita rèng sè awam. Bisa jadi makna nèka kèya. Bisa rèng alimma dhâddhi rosak karana ta' bisa ètanyaè, ma' ta' ètanyaè, ta' cocok tèngkana rèng sè alim nèka kalabân èlmona. Ta' cocok tèngkana kèyaè nèka kalabân èlmona. Atanya'a masalah halal bân haram, jhâ' masè kèyaè rowa masè alalakon bânnya' sè haram masè. Dan masè atanya halal bân haram. Atanya bhendher ta' bhendher usaha, atanya bhendher ta' bhendher kad-akadhân, atanya bhendher ta' bhendher tang-piotang. Ah, jhâ' kèyaè biyasa motang du'-mabudu' rèya. Kan megghe'i napa nyaman? Megghe'i orèng-orèng sè awam nèka enggan bertanya atau tidak suka bertanya. Jadi, rèng alim atau kèyaè nèka ta' ètanyaè. Bisa andi' artè sapanèka. Bisa andi' artè alimun la yus'alu anhu, orèng alim atau kèyaè sè ta' ètanyaè. Kita orèng-orèng sè budhu panèka sè rosak. Bahkan lebbi rosak. Arapa? Tao jhâ' bâdâ kèyaè ta' èpènta pangajhiânna. Tao jhâ' bâdâ olama ta' èpènta èlmona. Tao jhâ' bâdâ olama andi' kompolan ta' ètoro'è kompolanna pangajhiânna olama. Tao jhâ' olama atabâ kèyaè andi' parpangghiyân-parpangghiyân majlis-majlis ta'lim, ta' èhadiri majlis ta'limma olama. Ghi karosakan ka kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè awam nèka. Pokon ghi nèka, pon. Kata-kata alim nèka ton bhâghus, kata-kata kèyaè panèka koca' bhâghus, tapè bisa nyambi ka kèyaè, ka rèng alim, ka rèng alim, ka kèyaè nèka dhibi' bisa dhâddhi rosak, atau bisa jadi kita kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè awam nèka tamba rosak. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Sanèka 10, yâ, 10. Dhâbuna Sayyidina Ali nèka 10. Bânnè Sayyidina Ali, maaf, maaf, maaf. Saporana, saporana, saporana. Bânnè dhâbuna Sayyidina Ali nè. Dhâbuna Sayyidina Utsman, nah, radhiyallahu anhu. Dhâbuna Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Dhâddhi kalèro manabi dhân kaulâ mator Sayyidina Ali, kalèro. Maaf. Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman sè adhâbu nèka. Wa ilmun la yu'malu bihi polè. Sè nomer 2, èlmo sè ta' èamallaghi. Nèka sè jelas rosak ka sè andi' èlmo nèka pon jelas pon. Nèka rosak ka sè andi' èlmo nèka pon. Laèn pon sè partama. Mon sè partama bisa rosak ka tèbâ ka orèng sè andi' èlmo atau ka kèyaè, atau bisa jadi ka masyarakat, ka orèng awam sè ta' aghuna'aghi, sè ta' amanfaataghi olama, tor ta' amanfaataghi rèng alim, tor ta' amanfaataghi kèyaè nèka. Èlmona maksoddhâ, èlmona. Nah, pas sè nomer 2, kabân dhibi' nèka. Rosak abâ' dhibi' kaulâ bân sampèyan sè lakar ampon la ghâdhuwân èlmo lèbât pendidikan, lèbât pendidikan, lèbât pondhuk, lèbât asola, lèbât ngajhi, lèbât pesantren. Ternyata èlmona ta' èamallaghi. Itu makè la abâ' koca' andi' èlmo. Makè abâ' la koca'aghi andi' èlmo, tapè ta' èamallaghi. Napa pas buwâna èlmona? Jhâ' rèng buwâna èlmo nèka amal. Bahkan bâdâ ulama adhâbuwâghi, "Al-amalu bihi akmalu syarafin." Dhâddhi, beramal kalabân èlmo panèka lebbi sampornana kamoljâ'ân. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mangghi'i kamoljâ'ân sè super. Kamoljâ'ân sè super mongghu Allah panèka tadâ' laèn bilâ la kaulâ bân panjhennengngan bisa beramal kalabân èlmona. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè dhâri sè 10, ponapa sè èdhâbuwâghi Sayyidina Utsman duwâ' sè bisa èsampèyaghi pagi mangkèn, karna dhân kaulâ pagi mangkèn nèka bânnya' aktivitas, Pak, bânnya' kegiatan, maka cokoppaghi kuliah 371 sakènto bisaos. Moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi abhâkta manfaat tor abhâkta aghuna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tor jhughân dhân kaulâ ngatorraghina sakadhâr paparèng onèng, jhughân permintaan maaf dâ' ka pencinta, khususnya dâ' ka pencinta, pendengar Kuliah 371, sekalian dâ' ka sè arèli Kuliah 371, bahwa Kuliah 371 nèka bhâdhi libur 2 arè. Kuliah 371 bhâdhi libur 2 arè. Karna uzur kaulâ. Dhâri aktivitas kaulâ sè è dârât, sè ta' bisa dhân kaulâ ngatorraghi Kuliah 371, 371 nèka libur 2 arè, mulai besok sampai Selasa. Jadi, lagghu' Senin, Kuliah 371 libur, pas Selasa, Kuliah 371 jhughân libur. Di 2 arè, Senin, Selasa, 371 libur. Saporana, saporana, bi' saporana. Di, insyaallah, kalabân idin Allah, nyo'ona sambungan du'a, antar moghâ bisa apangghi è arè Rebbhu pagi, insyaallah. Kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pencinta pendengar Kuliah 371, sakènto bisaos. Sala lopot dhân kaulâ nyo'on sapora. Ghi liburan kaliyan ghi, liburan 2 arè. Arè Senin besok, Kuliah 371 libur, arè Selasa jhughân libur. Sekali lagi, nyo'on sapora, nyo'on maaf. Hadanallahu wa iyyakum bi ta'ati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Cung, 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 padam ghi', Cung, Cung. Minta tolong, Pak, mon sambi laju, palèmanna jhâ' ngobâ sè anyar. Molè. Hui. Izin. Bapak Jagung. Èngghi, nèka pon mangkat, pon. Siap, siap. Bendara Ahad. Arjun yang subur, bâdâ dhiyâ. Ron, Ron, ri, Ron. Bâdâ enna', Ron? Arjun yang subur, ma' pas ngallè, Jun. Jun. Ta' mangkat, Ki, Ca'. Arjun yang subur. Ron. Bâdâ enna', Ron? Adhu. Ma' tomo sè bâdâ. Bi' ngasèn ajâm. Arapa, kèng, Can? Ajâm arapa? Mè' la dâteng. Tapè mè' la nèmbhângnga. Arjun, Arjun. Larang ajâm. Arjun. Ser. Ser. Seri. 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 Bâ' ta' nyaot, Seri. Napa, Ser? Seri. Ma' ta' nyaot. Ayo. Oi. Iyâ, Can Fer, abân dhâggi'. Iyâ, enjâ', motomoè dissa', wah. Motomoè dissa'. Sadhâpa'an dhâggi' bâ'na tel-pentelerè dhâggi' seddheng dhâpa'an. Iyâ. Dimma ma' la nyèlop bân, Wer? Oh, adâ' polè Ferry la. Ser. Ser. Andi' ta' dâpa' jâ', Wer, kalèngser, Wer. Lèngser. Lèngser, lèngser. Dâ' emma lèngser, yâ. Apa, Ferry? Apa, Ferry? Apa, Ferry? Bo Ferry, ta' nyaot. Ai. Apa, Ferry? Dâ' emma la, Ferry. Apa, Ferry? Fer, nyaot, Fer. Apa, Pa' Lèngser? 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 Oh, ca'na engko' mè' tadâ'. Apa, Ferry? Marèna bâdâ. Apa, Ferry? Mè' la entar ka warkop. Apa, Ferry? Apa, Ferry? Bâdâ. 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 Apa, Ferry? Apa, Ferry? Apa, Ferry? Apa, Ferry? Oh, bâdâ. Apa, Ferry? Ca'na engko' adâ'. Apa, Ferry? Jhâ' ngèr-èngèr, Sèr. Jhâ' ngèr-èngèr, Sèr. Jhâ' ngèr-èngèr, Sèr. Ma' manual jiyâ. Tok dhibi'. Roger. Mangkat mara, Pak Sembara. Yâ, ko' aghâbâyângan kolat, nemmo kolat ghi' buru cè' bânnya'. Bâh, ongghuwân. Mangkat, Pak. Mangkat. Sip, Ji. Sip, sip, sip. Mangkat Sembara. Mangkat Sembara. Mangkat Sembara. Noro'a, kana'. Noro'a, Pak Sembara. Mayu, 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 mayu. Noro'a ko' Sembara. Noro'a ko' Sembara. Noro'a ko' Sembara. Cus, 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 cus. Cus, cus, cus. Oh. Adâ' la Pak Lèngser. Adâ' Pak Lèngser. Oh, ma' kassa' jârèya kono lar polè. Ta' mangkada sèttong, Pak Irwan. Endâ', ojhân polana cellep. Pojhur salamet, bârâs orèng. Sènta tennyeng polè, ma' mon ri'-bâri'na lemmes. Lemmesan bân bintil karèt. Lanjut, standby. Roger. Èngghi, Pak Irwan. Tatemmo neng è Mor Lao' dhâggi'. Tatemmo è Mor Lao'. Marèna. Nèka laghi ngantos kanca. Sapanèka, Pak Irwan, ghântè. Èngghi, èngghi, èngghi. Minggu dhika, Pak, ponana dhâggi'. Mon ta' lèbât è Pak Ladin ghi, lèbât kanca padâ. Manabi lèbât è Pak Ladin, malè kabâri bân ca-kanca sè laèn. Ghi ngèrèng sambi rè-sarè kèdhu, lè ta' bâtè rèkong malè pol-kompol. Bâgiyân kabârâna coba. Saè anggil-panggil mon bâdâ, jhâ'-kajhâ' malè mè-rammèyan. Sè can joker ngèbâ nè' sakonè' èbângan, malè ta' ghângghu dâpa'. Dhâggi' Irwan mon ta' dâteng, ènyambighi katèl. Èkonè'èna. Moso jola-joli, èpèkola, wah. Papolong bân Sembara, Pak. Kan nyaman, bânnè ghun ngèbâ sè kènè' malolo. Ollè sapèkolan mon bân Sembara bân sè berrâ'. Cek, cek, satu, dua, ghi' aghân-langghân. Pak, bâdâ Mister Opet, Pak. Mister Opet, bâdâ è ka'dinto Mister Opet. Wan Irwan. 4. Bâdâ ka'dinto Master 4. Polong logè ruwân ghâllu ghi' bâdâ jongghiyân, bâdâ jongghiyân mabâli bân ghi'. Dirgo sadhiyâ è cakkong, ambuwâ matorona dughân. Hai, mon pas tadâ' dughânna, mon ghun karè sèbâk anu, sèbâk tebbhellân. Mon bâk tèngki nyambiyaghi sensu, wè. Nyaman, kasandhâng. Pas èsoro moghârrâng sabhârâng. Èngghi, yâ. Bâdâ jongghiyân ghi' ghu lanjut bân sè laèn ghâllu nambu dhiki. Èngghi, lanjut, pon. Lanjut. Kaneng nyamper. Mon pon senneng, kanca ghuru nemmo kennengngan biyasana. Tekka' lega mon ta' senneng, nga' ghâruwa. Lanjut ghâllu ghi, mabâli bân orèng, mè' bâkal susu polana ngarè ajân ghâdhi. Korek, lè, bâdâ dhâggi'. Begitu. Mator dughân sembara. Kurik. Èngghi mator dughân dhâggi' neng kon Irwan. Mator dughân. Ma' lè kobâsa. Bi' tellor, ghu. Oh, anu, mellè susu nèka ghun sabâ' ejjhuk di' ghulâ, ghun. Èngghi, pabânnya'. Korek. Ma' ghâ' noro' mano' ghâdhi. Noro' cellep. Amonyè la paghântè. Korek. Mon pon yap-siyap marèna, abâlâ. Iron apa mè' noro'? Èngghi. Noro' Iron pagghun dhâggi'. Ngoca' ngosong Irwan dâ' ma' mon tao. Korek. Èngghi lanjut sè posang oppet. Sobung kalèmbâ'ân oppet ghi' molaè ghellâ'. Pak Matali ghi' posang oppet. Palèng ghi' dhung ngèdhi. Pak Matali.